Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et Piment TV. On est dans l'émission Clip pou zot. Oui, l'émission Clip pou zot, l'émission où on voit des clips, où on commente des clips. Et pour cette émission Clip pou zot, mi lé pa tousèl parske mi néna kèlkin avèk moin ke zot i koné bien sé dernié tan, parske sé dernié tan, li sa fé la kuizine, sa bat karé in pé partou avèk tout le moun. Li apèl Julie. Oui, oui, Julie. Bonjour, Julie. Bonjour. Koman i lé, Julie ? Ça va bien. Ça va bien ? Ouais. É la, ou néna in gro sourir, ou la, hein ? Transh papay. Transh papay. Sourir i fé koz demoun, la, hein ? Exactement. Exactement, hein. La malbarèz par excellence. Regard le nomb de bijou li néna si li, hein ? Sa, sé in vré, sa, in pur, pur malbarèz. Sé vré ? Ben, fière de l'être, malbarèz é fière de l'être. Eh ben, nou la fé in séléksion, ou la fé in séléksion de sèt morso, é sèt morso ke ou yèm bien. Ouais. Parske ou ékout la mizik osi, ou non ? Bah oui, i ariv amoin de tan zan tan d'ékout la mizik lokal, tout à fait. Ah bon ? Ah ouais. Dakor, parske kan ou ékout pa la mizik lokal, ou ékout koué ? Atann, di pa moin, mi koné. Mi koné kèl mizik ou ékout. Alors, sa mi ékout. Bollywood. Mi té sir ou sa di sa. Sé sa. Oui, mi ador le Bollywood. Ouais, mi èm bien lé shanson amérikèn. Mé akoz zordi ou la ni pa mèt in ti poin atèr la ? Ah, parske moin, mi lé au-delà des ti poin. Des petits points, voilà. Dakor, alor. Nou noré di mèt osi in Gainsbourg, tant qu'à faire. Kosa ? Mi noré di mèt osi in Gainsbourg, tant qu'à faire, avèk lé ti poin. Ah, dakor, oui, oui, dan la séléksion. Oté, i fo nou komans la, demoun i gard anou konmsa, oui, ni la pou ékout la mizik, pa ni la pou ékout, pa tou nou komans. Par Ségaël et Timix Taya. Akoz sa ? Tchéké. Ben, parske mi trouv ke sé in shanson ki mèt de l'anbians, sirtou dan in fèt familial, é du kou, mi trouv ke lé aproprié. Ouais, hein. É ma pa trouv bokou Ségaël an featuring avèk kèlkin d'ot, hein. Ouais, é la, on diré sé in duo ki marsh bien, sa, hein. I marsh bien, é an plis, pou moin, sé in gran artis. Elle chante super bien, elle s'exprime bien dans ses paroles, dans ses chansons, donc, moin, Ségaël la touzour été in artis ke ma touzour bien émé, avèk ses anciennes chansons, Jalousie, Mi rèv, et cetera. Ah ouais, donk ou koné in réyon su Ségaël, alor ? Ben, mi koné in réyon, an fèt, mi koné Ségaël an tan k'artis, tous ses clips et tout ça. Ma touzour regard ses clips, donk ma touzour émé, é voilà. Mé i fodré pa ke Ségaël i pran le desi de Dimix Taya, parske la, sa dé ansanm. Mé Dimix Taya, sé in jenn ke mi koné bien, parske kan li la komans shanté, li la shanté isi avèk nou. Hein, ses clips la pasé an promié. Ouais, mé li osi, li lé pa mal, hein. Oui, li osi lété pa mal, franchement. Hein, lé bon. Ben, nou ékout sa, alor. Ok, on écoute ça. Ségaël avèk Timix Taya, le morso i apèl Tchéké. Allez, parti. Ségaël lé la, é Timix Taya. Timix Taya, come again, girl. Timix Taya, come again, girl. Èk Ségaël, yo, Black Records. Badam. Bada, bada, ba, bam, bam. Aswar fo dékonprésé. Dékonprésé. Lo rin i fo kas kasé. Kas kasé. Timix sé sa mèm de fé. Mèm de fé. Ségaël va anbiansé. Aswar fo dékonprésé. Dékonprésé. Lo rin i fo kas kasé. Kas kasé. Timix sé sa mèm de fé. Mèm de fé. Ségaël va anbiansé. Ah oui, oui. Gout sa, gout sa, gout sa. É Timix va mèt de fé. Gout sa, gout sa, gout sa. Atansion. Ouais, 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 ouais. La min la-o, la fès an blok béton. Ah oui, oui, ah oui, oui. Mèt ankor. La min la-o, la fès an blok béton. Ah oui, oui, ah oui, oui. Mèt ankor. Nou la pasé, alé, mèt ankor. Nou la pasé, zot i mèt ankor. La pasé, alé, mèt ankor. Pa fini la. Kan mèm sa i alé avèk sa, de ta sové, tir ton soulié, de fé, de fé, de fé, apèl ponpié, ton linz sa mouyé. Aswar, mé sa pa kas lé kui, lanbians lé dos, mézami, Dimix Taya, come again, èk Ségaël, i lans le défi. Paré, pa paré, alon mèt de fé. Tir la ont si toué, alé, vien défoul atoué. Tir la ont si toué, vien défoul atoué. Tir la ont si toué, alé, vien défoul atoué. Tir la ont si toué, alé, vien défoul atoué. Tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Alé, tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Alé, tchéké, tchéké. Eh, Ségaël, tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Alé, tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Alé, tchéké, tchéké, tchéké. Tchék sa. Alé, tchéké, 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 tchéké. Tchék sa. Alé, tchéké, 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 tchéké. Tchék sa, tchék sa. Atansion. Aswar fo dékonprésé. Dékonprésé. Lo rin i fo kas kasé. Kas kasé. Timix sé sa mèm de fé. Mèm de fé. Ségaël va anbiansé. Aswar fo dékonprésé. Dékonprésé. Lo rin i fo kas kasé. Kas kasé. Timix sé sa mèm de fé. Mèm de fé. Ségaël va anbiansé. Ah oui, oui. ansanm. Du mix. Ouais, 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 ouais. Ah oui, sa in bon lanbians sa, lo frèr. Ah ouais, chapo. Ah, moin mi aprési ali, moin. Ou koné koué ? Tchèk sa, lo frèr. Bah ouais. Grrr, bada, bada, ba, bam, bam. Eh, séga, eh, tchèké, tchèké, tchèké. Tchèk sa. Alé, tchèké, tchèké, tchèké. Tchèk sa. Tchèké, tchèké, tchèké. Tchèk sa. Alé, tchèké, tchèké, tchèké. Tchèk sa. Alé, tchèké, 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 tchèké. Tchèk sa, non. Alé, tchèké, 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 tchèké. Tchèk sa, non. Tri, bada, bada, ba, bam, bam. Ébin, apré séga avèk Ti-Mix Taya, nou retourn dan sèt émision Clip pou zot avèk Julie, toujour. Oui, hein, toujour. Julie, Julie Tranche Papaye. É dopi pti, ou néna in sourir konmsa ? Bin, aparaman. Ou lé né avèk ? Bin, ouais, bin oui, mé parèy, banna lé Ozétazini, laba, sa fabrik lo sourir la, non ? Ah non, moin, mi fabrik pa rien si moin, tout lé natirèl. Mé koman i di, natirèl ou natirèl ? Natirèl. Natirèl, dakor. É par kont, néna in ti fi mi koné isi, i shant bien. Oui. Mi èm bien ti fi la, hein. I apèl Lucie. Oui, ah, mi ador Lucie osi. É banna, shak foi k'èl trouv aou, i domann, i di konmsa, mintnan, Lucie i travay Kanal Austral ou koi ? Bin oui, mé Lucie, sé in artis osi ke mi èm bokou. An plis, bon, bin, èl lé jeune é tout, mé sé osi in artis ke ma bien èmé regard lé klip, ke ma bien èmé lé parol, é du kou, avèk in morso i apèl Vèy Sili. Vèy Sili sirtou, ouais. Hein, ouais, ouais. Sé in shanson, lé profon, lé parol son profonn, étan doné ke, bin, èl i parl osi de la fanm, èl i mèt an avan la fanm, é ke sa soi an koup, ke sa soi in mèr de famiy, ke sa soi in maman, in mami, et cetera. Lé fanm lé abordé d'une façon très sensible, é moin, mi ador kan lé fanm lé mi a lonèr dan in shanson, é voilà. Dan prèsk tout shanson, bann fanm lé mi a lonèr, non ? Ah, mé i fo. Hein, bann boug pa tro, hein ? Non ? Pa grav, sa. Pa grav, sa, alor. Ah la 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 la, Lucie. Lucie, néna dé ou troi klip ki tourn bien shé nou. É tout sé morso, sé in karton. Ah, mais oui, parce que, ben, elle a une belle voix, ses clips sont superbes, et voilà, elle a une prestance aussi, donc voilà. Dakor. I ariv aou koz in pé kréol tazantan ? Ben, mi koz kréol, moin, la. Ah bon, dakor, ok. Bon, ékout, nou gard Lucie, lé bon ? Ok, nou gard Lucie. Ok, Lucie avèk lo morso Vèy. Vèy Sili. Dakor, alé. Tro de foi, la fine zoué èk son fièrté. Tou lé zour, la pou mank ali rèspé. Poukoué kontinié, rogard son larm vèrsé. Kan tout bann fot, li gingn pardoné. La pa valèr, li mank in fanm métisé. Li na la fors, mèm dan son frazilité. Fanm fé pa sanblan donn son lamour, li mérit myé an retour. Donn ali in vi dan larmoni. Sak i fo ali pou épanui. Fanm li èm san kondision. Ali mèm la voi de la rézon. Vèy Sili konm in trézor. Shak zour, èm ali pli for. Vèy Sili konm in trézor. Shak zour, èm ali pli for. In ti sourir, léspoir pou oublié tout bann soufrans ke li la fini pasé. Non, pourtan, li la rien demandé, mé son kèr la fini tro shaviré. In ti klin d'èy dan sièl pou éspéré ke demin, tousala sra fine alé. Fanm fé pa sanblan donn son lamour, li mérit myé an retour. Donn ali in vi dan larmoni. repoz si son madam. Dan in koup, ali mèm gardien la flam. Tout zanfan i baz si in momon. Son konsèy i rézone konm in shanson. Pou sa zordi, i fo nou rann omaz a sak i rann pli zoli nout péizaz. Fanm, fé pa sanblan, donn son lamour, li mérit myé an retour. Donn ali in vi dan larmoni. Sak i fo ali pou épanoui. Fanm, li èm san kondision. Ali mèm la voi de la rézon. Vèy si li. Téléchargement légal. Konm in trézor. Shak zour, èm ali pli for. Vèy si li konm in trézor. Shak zour, èm ali pli for. Vèy si li konm in trézor. Shak zour, èm ali pli for. Vèy si li konm in trézor. Shak zour, èm ali pli for. Eh ben, nous voilà de retour avec Jean-Claude. Voilà. Donc, Jean-Claude, tu vas nous annoncer la prochaine chanson. Hein, défoi ou koz fransé, défoi ou koz kréol. Ben, kosa ou néna èk mon fransé, kosa ou néna èk mon kréol. Lès amoin éksprim amoin, mon Dieu Seigneur. Ah, dakor. Donk, aou, sé in mix de fransé é kréol. C'est un mix entre les deux. Ouais, voilà. Ouais, ouais. Défoi ou néna in pé vilin manièr osi, ouais, ou koné. Ah oui, mi koné. Mé mi pans ke mi lé pa la sèl a avoir vilin manièr, hein. Ah bon, kisa ou koné ankor na vilin manièr konmsa ? Ah ben oui, mi koné in ta bonom na vilin manièr. Té, ah, ou frékant tro in moun ke mi koné, i shant shé nou. Kisa ? Misty. Ah, ben peut-être. Hein. Voilà, elle m'a influencée. Ouais, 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 avèk son morso i apèl Vilin Manièr. Vilin Manièr, ke nou tout Rényoné nou ador sa. Ouais, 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 parske prèsk tout Rényoné néna in pé vilin manièr. Mé oui, mé sa i fé parti de nout kiltir, sa. Nout folklor. Nou i èm sa, nou. Ah, nou lé né avèk. Nou lé né avèk. Nou sa grandi avèk. Nou sa grandi avèk. É lé pa fini ankor. É nou va fini avèk. Ah, dakor, Vilin Manièr. Ah. Vilin Manièr. Ah ouais. Kisa la invant se morso, sèt ékspresion vilin manièr la ? Sé koi lékspresion osi d'ayèr, d'avoir dé vilin mani, vilin manièr ? Ben, mi pans ke lé pa super péjoratif. Di amoin in konmsa ou koné la. Vilin manièr ? Hein. Té lé ra. Ou la vi la poin. La poin. Atann, non, non, mé lé revien pi moin la. La, i fo réfléshi ankor. Eh, ékout, alon ékout Misty alor. Alon ékout Misty. Pétèt Misty va dir anou, non ? Li va dir anou. Lé bon, alor, hein, ékout Misty avèk son morso Vilin Manièr. É apré, pétèt, antretan, Julie va trouv dé troi vilin manièr ke li lavé kan li lété in ti pé pli jenn. Lé bon ? Lé bon. Alé, à tout de suite. On y va. Vilin, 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 vilin manièr. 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 Dimansh matin midi, i sava tro loin, figir aou. Sézisman si moin, ou demann kosa la arivé. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. 4 èr d'matin midi, 4 èr d'matin midi, arivé sou li, joyé li pou shanté. Paniké, trakasé, fatigé, dan mon tèt tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. Lès amoin fé, mi trap le balo, le linz é mèm le loto, mi fout déor, mi tak le baro, in pié li pran in karo. Lès amoin fé, mi trap le balo, le linz é mèm le loto, mi fout déor, mi tak le baro. Rasiré kou la poin rien. An pla voi sa domin. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. fatigé. Dan mon tèt, tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. Mon doudou la krèm, kan mi ti shanj le week-end. An amouré la kaz, lamour ti va gouté. Paniké, trakasé, fatigé. Dan mon tèt, tout zafèr pou pasé, kan ou fine imazine le pir, érèzman li la arivé. Lès amoin fèr, mi trap le balo, le linz é mèm le loto. Mi fout déor, mi tak le baro, in pié li pran in karo. Lès amoin fèr, mi trap le balo, le linz é mèm le loto. Mi fout déor, mi tak le baro. Rasiré k'ou la poin rien. Hop, na voi sa domin. Vilin, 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 vilin manièr. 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 Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor, moin va ni rodé. Moin lé fatigé, fatigé siporté. An mèm tan, si mi fout déor. É bin voilà le morso Vilin manièr, vilin manièr, vilin défo, tout zafèr. Alor, antretan, ou la trouv in pé vilin manièr ou lavé kan ou té in pé pli jenn ? Ah non, ditou. Ou la pa sa, ou alor ? Ah non. Lé parfèt, hein ? Sa mèm. Ma bien di tout malbar lé konmsa, hein ? É tout malbar osi lé konmsa. Ah ouais, ouais. Ou lé tèlman parfèt ke, èske défoi i ariv aou d'èt in pé parèsèz ? Ah oui, in ti pé kan mèm. In ti pé kan mèm ? Oui. Ouais, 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 ouais. Plis de vilin manièr oubien de parèsèz, oubien lé dé, sé konm on diré an bon latin, in solidum, i marsh avèk. In solidum, i marsh. I marsh avèk la parès é vilin manièr. Ouais. Ah ouais, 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 konm moin, konmsa, i fé in afèr konmsa, la, ou pa anvi de fé, la. Ah oui. La, tout zafèr ou trouv la, hein ? Ah, ou pa anvi de fé in afèr, kosa ou di, momon, kosa ou trouv ? Bah, an zénéral, ou la pa anvi de fèr. Ah, mé bon, fors aou fèr. Ah ouais, ouais, ouais. Bah oui. Momon, mé na devoir pou fé. Voilà, mi na mon leson pou fé. Voilà, exactement. Voilà, voilà, ouais, ouais. Pou fini avèk sa. Jean-Pierre Boyer, ou koné ? Oui. In gran kamarad anou, sa, hein ? Ah oui, mi èm bien Jean-Pierre Boyer. D'ailleurs, mi fé in bizou, in ti koukou à Jean-Pierre Boyer. Ouais, la fé dé viré avèk Jean-Pierre Boyer sé dernié tan, hein ? Ah oui. Ah la la. Ouais, kan i sort avèk Jean-Pierre Boyer, la, mon noir, gard si na lé rin solid, parske avèk Jean-Pierre Boyer, i amiz, hein ? I amiz avèk li. La soiré i komans bonèr, i fini 5 èr di matin. Ou pé kroir in afèr konmsa, Jean-Pierre Boyer, li i èm lanbians. Li i èm lanbians. Hein ? Pi sé kèlkin d'adorab. Il est adorable, Jean-Pierre, é mi èspèr à la prochaine, quoi. Ben oui, hein, avèk son morso, i apèl La Paresse osi. La Paresse. Sé pou sa ke nou parlé de la paresse talèr, hein, parske Jean-Pierre, hein, é ben, kan li té pti, li lavé rakont amoin ke, é ben, li la, li lé dakor ke ou rakont konmsa son jenès, ou ? Ben, Jean-Pierre, sé in kamarad, sa. Parske ou kalkil Jean-Pierre, si mi sa di in afèr, sa di amoin lo kontrèr. Rakont aou. É pi, Jean-Pierre lé tèlman kamarad ki mi pé pa dir de mal desi in mésyé osi zanti ke sa. Tout à fait. É ben, li, la paresse, sété kan li té jenn, la, hein. É ben, li té rogard lé jan, li té parésé, li té yèm pa sa. Sé pou sa ke li la fé in morso si la paresse. Hein ? Nou gard morso la ? Nou rogard. Alé, La Paresse, Jean-Pierre Boyer. Apré, nou rovien. La parès, lès pa li mont si ou. La parès, lès pa li souk aou. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. É ti dor bonpé, li manz out kouraz. Sa lé kontazié, sa lé konm la raz. É san fil ta pas, li grinp si out kor. Pou èt le pli for, li domine ton kor. La parès, lès pa li mont si ou. la parès. Lès pa li souk aou. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. Ou vé pi travay, ou lé andormi, ou vé pi manzé, ou na pi lanvi. La fors ou na pi, la parès i instal. Ou gingn pi lévé, ou kor i fé mal. La parès, lès pa li mont si ou. La parès, lès pa li souk aou. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. La parès, lès pa li mont si ou. La parès, lès pa li souk aou. Ah, fo plis sa la. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. É ti kor bonpé, li manz out kouraz. Sa lé kontazié, sa lé konm la raz. Ou vé pi travay, ou lé andormi, ou vé pi manzé, ou na pi lanvi. La parès, lès pa li mont si ou. La parès, lès pa li souk aou. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. La parès, lès pa li mont si ou. La parès, lès pa li souk aou. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. La parès, lès pa li mont si ou. La parès, lès pa li souk aou. La parès, sa lé konm la pès. La parès, i gingn la vitès. Ébin, Jean-Pierre, ouais, avèk son morso La parès, sa. Jean-Pierre la dé morso, lé super, li solman, hein. Oui. Li parl dé fé de sosiété. Li lé trè romantik osi, li, hein. Ah ouais, ah ouais. Oui. Ah ouais, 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 ouais. Li néna in piblik de bone fanm d'in sèrtin az, i èm ali, hein. Ébin, Jean-Pierre Boyer lé à La Réunion, sé ke Valérie, koman i apèl ankor shantèr, bone madam i èm bien la, hein ? Frédéric François. Ah ! Lé à la France. Tout à fait. Hein ? Ah oui. Sé nout Frédéric François péi, si ou vé. Ah bah oui. Hein ? Oua, kan li sort dan shomin la, bann ti madam la, kan i gard Jean-Pierre la, hein, ou la déza in aprési, nou la sort avèk li, oui, in soir, konmsa, nou té in soiré shé Télé Kréol, hein, parske i fo dir ke mèm Télé Kréol i invit anou osi kan i fé zot soiré, hein. D'ayèr, anou osi, hein, pa de problèm, ant Télé Kréol, Kanal Austral, la pa de problèm. Non. Non. La pé i règn. Hein, la pé i règn. Larmoni é la pé i règn. Voilà, voilà. Voilà. Donk, nou té in soiré shé Télé Kréol, nou la vi Jean-Pierre Boyer. É donk, bann ti madam la, kan li pas partou la, moun la, i sort si li, hein. Ah oui. Oh la la. On aime bien Jean-Pierre. Voilà, voilà. Épi apré, nou na dot artis isi ke nou èm bien osi, ki la fé osi se pasaz an métropol. Mi diré pi métropol parske mintnan, sé konmsa ke kan ou di métropol, hein, sé in tèrm kolonial. Donk, la métropol est associée à un terme colonial. É kom nou lé pi an périod kolonial, donk i fo dir la Frans. Disons la France, alors. Voilà, l'Hexagone osi, mi vé dir, hein. É bin, la Frans, i èm bien. Bann demoun konmsa la pas bonpé de tan laba. Néna kèlkin osi ke lé la, a koté de nou la, la pas bonpé de tan laba an métropol, pou k'la retourné la, té shant ankor. Mé li la, hein, sété in kamarad a Jean-Pierre Boyer, li apèl Johnny Laporte. Johnny Laporte. Ah, ou koné bien Johnny Laporte. Johnny, vien fé in ti tour, anou, in ti kou la. S'il te plaît, vien la, avèk son t-shirt vèr. Coucou, Johnny. Li té pa préparé pou sa. Johnny Laporte. Alors, Johnny. Voilà, Johnny Laporte, ki lé la, in kaméra la, in kaméra la, in kaméra laba. Mèt dan mèm otèr, voilà, parske sinon li sra tro gran. Voilà. Ou koné Johnny ? Bien sûr, mi koné Johnny. Guitariste Devant l'Éternel. Salut, Johnny. Voilà. Salut, Johnny. Johnny la, li fé dé zémision de kuizine avèk nou dèrnièrman. É donk, nou nora lokazion, nou nora lokazion bientôt de voir aou dan sé zémision-la, ke lé pa ankor difizé. Alor, Johnny, ou osi, parèy Jean-Pierre Boyer, ou la pas pa mal de tan an Frans, é apré ou la ariv isi. Jean-Pierre, kamarad osi. Oui, bin, Jean-Pierre, tout sa, kamarad, Jean-Pierre, Jo, Max, et cetera. Donk, tout sa, sé dé kamarad. Kan i fé la tourné dé zané 80, la, sa, ou lé dedan, forséman, hein. Exactement. Bin oui, bin, sé konm di, kan i shap pa, la. Shap pa, la, avèk dé morso. Julie, ou koné se morso, Mes Espérances ? Mes Espérances. Hein, koman i té fé sa ankor in ti pé ? Tu es comme cette hirondelle qui plane dans ce ciel si bleu, profitant du printemps. Mais sache que la belle saison ne durera pas l'éternité. L'indifférence fera place aux remords. Ah, sa sé dé tèks. Sa sé dé souvenir, hein. Sa nou rajeuni pa. Ah la la, ok. Pi pou nou, na dé morso, in klip ke nou lavé fé na pa mal de tan konmsa, Dans le fond de ton yeux. Alor, dan le fon de ton zié, na bonpé lamour. I briy konm do fé é i sonn konm tanbour. Sé dan la mèm ou di sa, non ? Exactement. Ouais. Ti séga, i apèl Sé bien trouvé, sa, n'empêche. Ah ouais. Ouais. Fé in ti séga love, trankil, avèk dé shanson d'amour. Ouais, ouais. É donk, fo pa tro shanjé, koi. Bin voilà, hein. Dézolé d'avoir pri aou konmsa o dépourvu. Ou pas in ti kou isi, la, é bin, la, ou vien avèk nou. Hein ? Ok. Lé bon, nou ékout le morso tout de suite, nou regard le morso Dan le fon ton zié. Ok, mèrsi. Lé bon. Alé, à bientôt. Johnny, mèrsi bokou, hein. Alé, tout de suite, le morso. Johnny Laporte, Dan le fon ton zié. Lé bon ? Alé, parti. Dan le fon ton zié, néna bonpé lamour, i briy konm do fé, sa i sonn konm tanbour. Laò dan le sièl, zoizo i shant ton non. Mon lamour konm de mièl, lé koulèr larkansièl. Si moin té gingn alé shèrsh la line, moin té donn atoué sa konm fortine. Le van i karès ton shové bien noir, mon zié dan ton zié lé ranpli léspoir. La poin de boté konm toi si la tèr, ta rès touzour la fanm ke mi préfèr. Si moin té gingn ouv mon kèr an dé, ta oi dedan na rienk ton portré. Dan le fon ton zié, néna bonpé lamour, i briy konm do fé, sa i sonn konm tanbour. Laò dan le sièl, zoizo i shant ton non. Mon lamour konm de mièl, lé koulèr larkansièl. Na rienk la mor va sépar nou dé toué. Laò ankor nou dé nou va émé. Dan la foré partou na ton lodèr, mèm zoizo i shant an ton lonèr. Sé moin ton roi, son royom ni kouronn. Sé ou ma rèn, apa toi na pèrsone. sonn konm tanbour. Laò dan sièl, zoizo i shant ton non. Mon lamour konm de mièl, lé koulèr larkansièl. Si moin té gingn alé shèrsh la line, moin té donn atoué sa konm fortune. Le van i karès ton shové bien noir, mon zié dan ton zié lé ranpli léspoir. La poin de boté konm toué si la tèr, ta rès toujour la fanm ke mi préfèr. Si moin té gingn ouv mon kèr an dé, ta oi dedan na rienk ton portré. Ében, Julie, voilà, hein, na de lanbians sur le plateau zordi, hein. Ah oui. Avèk Johnny Laborde ki pas isi, li oi anou in ti kou, dé viré ke nou fé avèk Jean-Pierre Boyer. Mais ça fait toujours plaisir. Ouais, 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 ouais. Et puis après, Johnny Laborde, c'est un grand chanteur, mais c'est aussi un grand guitariste, hein. Alors, il aura l'occasion bientôt de venir faire un petit morceau avec nous. Là, on verra ses dernières compositions. Koman i di, madam, une tuerie ? C'est une tuerie. Ah, bah oui, i èm bien le mo sa, hein. Ah, mi ador se mo-la. Alor, konmsa, ou vien fé la kuizine avèk moin koméla ? Bah, apparemment. Hein, épi ou fé koz in pakèt moun si Facebook ? Hein ? Alor, té oblizé di sa. Oui, té oblizé di sa, parske ma fatigé antann sa fèr, mé lé pa grav, hein. Comme dit un grand ami à moi, Benjamin, d'ailleurs, que mi salue, coucou Benji. Hein ? Demoun i èm okipé La Rényon. Ah bon ? Donk, i fo lésé. Ouais, ouais, demoun i èm okipé. Mais ça fait partie de notre sport national. Ouais, ouais, ouais. Bah oui. C'est vrai, sa, okip demoun. D'ailleurs, okip demoun la, hein, David Louisin, i koné in gro réyon la dsi. Sé pa parske David i okip amoin, parske David i gingn pa okip amoin, parske si i okip amoin, mi okip ali osi. Bah oui, nou èm sa. Mé David, na in morso, i apèl Arèt okip amoin. Koné son morso la ? Oui, ma antandu parlé. Ma fine antandu, é mi èm bien son shanson. Ah bon ? Ah, dakor. É demoun i èm okipé parske, bon, sé vré ke dan lé zémision de kuizine, na in pé lanbians, hein ? Oui. É donk la, mintnan, avèk out venu dan nos émissions de cuisine, nora ankor plis lanbians, hein ? Bien sûr. Parske avèk out bann ti fraz in ti pé an kouyon, in ti pé foutan, in ti pé tousa la, hein ? Sé pa foutan, sa, sé de la gentillesse. Ou i èm mèt lanbians. D'ailleurs, François Auré, oui, notre caméraman. François, que mi salue beaucoup. Petit coucou aussi à François. François la fé in ti klip dèrnièrman dési sa. Ouais, la di konmsa ke koméraz néna, é avèk ou na koméraz osi, ouais. Ben, ah bon, la pa vu le clip la, moin. Ah, pa fé in ti klip, in ti zafèr. Ou pa vi, ben, pa mont aou devoir, la, té tro grav, ou pa mont aou la. Mé bon, non, non, sinon ou noré refizé. É David Louisin, Arèt okip amoin. Arèt okip amoin. Lé bon ? Lé bon. Alé, ben, David Louisin, Arèt okip amoin. Apré, nou rotourn apré. Lé bon, alé. Lé pa fasil pou avansé. Kan ou voi sèrtin lé la, lé zis pou kritiké, difisil pou trouv la pé. Moin, sak mi vé, sé viv dan la trankilité. Moin, mi anvi pa sak ou néna. Alor lès amoin mèn mon konba. É moin, mi di, tank ou néna anvoyé, é mèm si i fo alé mèt tout zafèr dan kroizé. Mé olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé désann amoin. Kritik amoin, fé desann amoin, ladan ou gingn pa rien. Kontinié fé amoin di mal, si i fé aou di bien. Mé oubli pa provèrb, i di in zour i apèl domin. Mé olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé desann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé desann amoin. Olié d'okip amoin, sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé desann amoin. Olié d'okip amoin, alé sogn ton fami. Lès amoin dan mon koin, ma pa domann aou rien. É si ou lé pa bien, dan la mèr alé pran in bin. Olié d'rod in moiyin pou éséy fé desann. Eh ben encore, nous voilà dans cette émission Clip pou zot. Avec Julie encore. É la, Julie, ou pa parti, ou la rès la ? Ma rès la mèm. Ah, lé bon. Hein, Julie, ouais, ma rès la mèm. Ouais, ouais. Défoi kan ou marsh, ou marsh pa in pé kourbé ? Ah, ou pétèt marsh kourbé, pa moin. Non, parske avèk le nonb de kolié an or k'néna dan le kou la, i marsh pa in pé kourbé avèk sa ? Non, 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 inkièt pa. É sé vré, bann Malbarèz i yèm lor konmsa ? Ouais, nou yèm lor, nou yèm bijou, nou yèm tout. Ah bon ? Ah oui. Sé iné dan la Malbarèz, sa, alor ? Ah, mi koné pa si lé iné, mé moin, an tou ka, mi yèm bien lé bijou. Ah bon, dakor, alor, lé bon, alor, OK. Ben, an tou ka, nou ariv a la fin de sèt émisyon, hein, é avèk in shantèz ke nou va difizé tout de suit, ki la fé lémisyon la semèn dèrnièr, i apèl Doudou. Ah oui. Hein ? É Doudou, dan son morso, li di in trik, souvnir i remont kouran. Koman souvnir i pé remont kouran ? Moin, mi koné... Alor, i fo ésplik amoin le tèrm la, parske plizièr foi la, si ta moin se tèrm la, mé mi konpran pa. Hein, souvnir i remont kouran, donk, ben, néna dé souvnir ki ariv de tanzantan. Ki ariv konmsa, mé aou, de tanzantan, ou la pa dé souvnir ki ariv ? Ah, mé biensir, mi néna in souvnir, défoi, i remont dan la tèt. É li la, ben, souvnir la, li la mèt dan in morso. Ben voilà. Doudou. Zot i koné le morso Doudou, hein ? Doudou, i pas sur Kanal Austral, sur Piment TV aktuèlman. É ki dèrnièrman la prézant le klip isi. Voilà, Clip pou zot, voilà. Semèn dèrnièr. Eh, nou mèt sa in kou, nou ékout sa in kou, non ? Ben, biensir. Alé, bon. Alé, le morso Doudou. Nout zistoir, nout zistoir. Apré, nou revien pou la final. Alé, tout de suit. Kan mi imazine moman pasé avèk ou, sé la ke mi voi vréman out prézans i mank amoin. Souvnir i mont kouran, mi pans aou. La nuit mi gingn pi somèy, pou moin tou lé zour lé pa parèy. Kan mi imazine moman pasé avèk ou, sé la ke mi voi vréman out prézans i mank amoin. Souvnir i mont kouran, mi pans aou. La nuit mi gingn pi somèy, pou moin tou lé zour lé pa parèy. Oubli pa nout zistoir, bann moman té mazik é vréman manifik. Oubli pa nout zistoir, bann moman té mazik é vréman manifik. In kèr ranpli de pèn, ou la lès pou moin. Malgré mon dé larm dan mon zié, mi dor, mi lèv, mi pri Bondié. Lamour mi néna pou ou, lé gravé a zamé. I fo touzour gard éspoir, la vi fo pa rès dan fénoir. Oubli pa nout zistoir, bann moman té mazik é déstin, nou va rekroiz nout shemin. Oubli pa nout istoir. Bann moman té mazik é vréman manifik. Oubli pa nout istoir. Bann moman té mazik é vréman manifik. Oubli pa nout istoir. Bann moman té mazik é vréman manifik. Oubli pa nout istoir. Bann moman té mazik é vréman manifik. Zordi mi réaliz, in kèr ranpli de pèn ou la lès pou moin. Malgré mon dé larm dan mon zié, mi dor, mi lèv, mi pri Bondié. Lamour mi néna pou ou, lé gravé a zamé. Si sé vré le déstin, nou va rekroiz nout shemin. Eh ben voilà, Julie, la fini. Ben, la fini. La fini, la fini, toute bonne chose i pran fin a in moman doné. Toujours. Eh ben, nou, la, dan sèt émision ki apèl Clip pou zot, nou la clip dé troi morso pou zot. Hein, alor, kisa lavé konmsa zordi, la ? Alors, on avait Séguel, on avait Lucie, Misty, David, Doudou, Johnny Laporte. Ouais, qui est là encore avec nous. Voilà, et puis notre ami, bah, Jean-Pierre Boyer. Ah, Jean-Pierre Boyer. Donc, tout ça, c'est une bonne camarade. Voilà, voilà, voilà. Donk, na fé azot plézir, na fé anou plézir osi d'ékout in pé tout sé morso-la zordi. Alor, donk, ben, tout sa lé bien antandi sur Kanal Austral, sur Piment TV. Pi apré, tout lé zémision ki pas isi sur Kanal Austral é Piment TV, i pé retrouv osi sur kanalaustral.tv, le site internet de Kanal Austral. Oui. Na Facebook osi, Kanal Austral Télévision. Ouais. Apré, na pa ke Facebook, Jean-Claude Coindin. Voilà. Ouais. Alors, Julie, maintenant, un peu d'émission de cuisine, parce que la cuisine, mi èm sa, hein ? Ouais, mi èm bien la cuisine. En fait, moi, j'aime surtout voir les gens cuisiner. Ouais. Parce que je trouve ça super intéressant de pouvoir voir diverses cultures et diverses cuisines. Ouais. Donc, mi trouv ke sé une émission que, ben, elle est justement intéressante dans le sens où on apprend plein de choses, notamment dans la cuisine. D'accord, alors. Donc, pour quelqu'un qui s'intéresse à la gastronomie, à la cuisine et qui aimerait cuisiner, commencer un début, ben voilà quoi. Regarde Kanal Austral é nou va konèt koman demoun La Rényon i kuizine. Lé bon alor. Ok, voilà. Alor. Ben, lé bon. An tou ka, nou té dan lémision Apèl Clip pou zot. Nou sera demin dan lémision de kuizine, apré-demin osi, tou lé zour, koi. Hein, tou lé zour, hein. Alim la télé. Tou lé zour, i fé la kuizine. Voilà, voilà, voilà. É donk, si o ka lé zan lé sur Canal Sat, i apiy sur le bouton 23. Si lé sur Zerp, i apiy le bouton 6. É si lé sur SFR, i apiy le bouton 114. Nou retrouv la semèn proshèn, non ? Nou retrouv la semèn proshèn. Dan in nouvèl émision Clip pou zot. Oui. Avèk, ben, nou va ni prézant in pé la, nou arèt in pé, non ? Ah oui, nou va rogard la kuizine. Nou sa kuiziné. Sa kuiziné ? Alor, proshèn kuizine, sé koi la ? La prochaine cuisine, il me semble que c'est in pakèt zafèr. In pakèt zafèr. Parske anou kan i fé in émision de kuizine, i kuizine pa in afèr, i kuizine in pakèt de truk. Plusieurs carrés. Voilà, d'accord. Ben, nou lès sa, la surprise. C'est Mado, la chanteuse qui vient cuisiner. Vous vous rappelez ? Avec son pâté cochon. Voilà. Et son chop suey au poulet. D'accord. Et sa tarte aux pommes façon cœur. Voilà, ok. Elle était à façon cœur et façon rose. Ah, ouais, ouais, ouais. Voilà, c'est une rose et ça représentait la rose, en fait. Eh ben, bonne ambiance chez lui, hein ? Super ambiance. Ouais, ouais. Donc, un petit coucou à Mado. Lé bon, alor, ben, nou retrouv la semèn proshèn, alor. Ok, on retrouve la semaine prochaine. Ok, allez, à bientôt. À bientôt.